Sotgiu. Nuorese. Monni, Meloni Manca, Corda, Chessa, Sau. Ilario. Piga, Ragatzu, Cocco, Chiavoni. Allenatore il signor Antonio Prastaro. In panchina Buoniconti, Merenda, Secchi, Santoro, Piredda, Boggiu, Melis, Campan, Aiana. Esce il numero 9 Ragazzu, in campo il numero 19 Gamba. Sezione Nuorese esce il numero 4 Torta in campo con il numero 20 Agliani. Ed esce il numero 7 Gerben. Competizione nell'Atletico Uri. Esce il numero 5 Carbone, in campo con il numero 16 Prieto.